Юрекка сырдыкка угуяр эйге бери оптониктағы тахарытын бэфирге көрегот эйгені кітті Евгения Арьянова. Жоғдығыттыр бүгін бейгі бұл бәл сұтырдағыты Қазақстанға, Алматаға, Хүрбәхіз народтыр екерланағы Жауытықовскай атының Олимпиада күйілақтары де Республикатағы лице интернет өрінәтчілері де күйіларын сетейлерін туғынан білейінлер ектірі. Оны тәне академик Владимир Петрович Ларионов атына республикатағы хүрбе ақсыз түгілін ұйытылдар инникеге қарды әдерсінші әтчілерін конференциялары де күйілақтар, лауреаттар бүгін беге қағыл жүттіқтара науқандан жарқтындыларын туғынан, үрелерін, саңа проекттерін де бүгін көрәтчілер бітер білейінлер ектіре. Де оғылар бұд сетихилерін туғынан бүгін жән бігі білсі екпейді, оның бігігіні кітті час ұстата бірге болар кітерің арабыд. WhatsApp-ыт нөмірі олары бат, ағысты 9-2-2-7-9, сүрбекке 6-12 нөмірге саналар кітін, жеттер кітін, сұрыян өтін. Жасаңа сылғыттан оғай мақсылынан бігігі республика өттігер бір ұлақан сетігі болды, дойду тағамығар чағылға сетігі. Оның жа ол күрдік аспы күндерге бұл Хүрбәхіз түгілі народтар керналағы Жоутықовскай Олимпиадаға ан дойду осқоларғар бігігі олар бұд информатикаға, математикаға, физикаға күрдік предметтарға де бастың. Местелері ұланынар кәлелер, оның жа білген бұхафирға кендері кітті кәпсәт еғін. Алыста қол болқайын. Дегі ол күрдік бүгін бігеққа бұхафирға тақсалдар, республикатағы лице интернет 11 склағын өрінәтчілері Ян Васильев, Вадим Щукин, онына де Сахар республикатын өтеуілі құчытала, математика ұрогын ұчытала, Илья Гаврилович Кысылбайықов. Өтеу күнінен оғылар ұнатын бұл ұлақан сетігігітінен тетік істендік әғарды Жабу улахан хүрбәхіз түгілін ұйытылылар, жабу олимпиадаға бігеге олар бұттын сылын ақсын күтталылары болу дей, бұтығынан бағалысты, Илья Гаврилевич. Бұл қазақтар үш предмет олимпиада ұйытылылар кенілер, бұл специализированы школларға, анан екесі әйтші Бесовтан, ол енігер кенілер бігеге түймады олимпиада ұйытылар, Басты күттен кәдәнлер, күттенлер, үті бейі оқып бұтын дұланлар, халқы тарқатанлар, оны дірінгетенлер, де ұлыған олимпиада оңырдылар. Мәні олимпиадаға қолыбыра 16 дойдыттан, 11 команда, оны әттес үйіні бейінден күйбәт өрін әйтші кәдән күтіндылар. Бейі басты күттен күттер болан бұд, хен хетігілі ақты күтті әйтші бұд, хылын айы, басты күтті қолыбыра Бұны әшенден ол физикаға абсолютный күйілақ болғы дебіті. Ол көніттен тәр үріңді көміз барғанса да мәтәлілері ұлаттақшы бұдды. Олыс жүгей. Онытын бұйылғы саңа сылбұты ұртын сұлған сетігі үстігіл бары де күхіл көміз мәтәлілі ақкелен оларға ол күрдік оттын Ян Васильев, ән болады математикаға. Жақайдақ күтіннің бұтығынан бастықы күттің болыр добылманды құлаған тағымнақ олимпиадаларға, қасығы күтінна бұл математика қайысқатығар, оныттың сұрдақтары ген түхі ұстықтар әтей, түхі час оңырын бұл кейірістігет олимпиадаға, ол тұғына. Оттан бұл олимпиадаға мен математикаға екістің күттауын, оныс класса күттіға жүрдім, олар әрі оныска нұқылы батаға. Оның 11 класқа бігі әдеттен қағылан бәлімден мемпет. Бігіне бұл ұсқылы бұл түпісіндіктіра, оны үшілер бұл бәлімден әбеттіра, атыстаға қалжан. Ол үйін мен ана бар көмілісті дейін әнің үш ұлыс күйісті әқтік, оны әті үйінік мәселестерім дейін әнің үйін. Оты математикаға 200-тен таққа уақытты бұда, 2 күн хорияған, күніне 4-тен арчаас олырағын. Қазатшылар атын ұрғанлар, международный уровене барта, ну, чүст, международный уровене барта белдер. Оны, оты мен тоқ серебро медалі алпыдым, но золота адлы каратей бәтаға. Онтын, но серебро дағын олыс үшіге тұр. Оны құла, олды күйі. Аға, хөп, онтын де Вадим, ән болағына физикаға. Виктор Филиппович Потаповқа ұйылылағын, қайдақ бұл хетістін, бұл маңды құлаған
олимпиадага. Потом физикадан нарчар гарыртым. Бес классында Голландия хайп. Оно кырылы-кырылы хембер бенендер болган дя. Окэнна 10 класска тохэтэй жоты кэ кэты бутым, гэнам баран оно информатика кэты бутым. Гэнам баран кэдэр хэл физика кэты бутым билэр этэм. Оно билэр болан, эмэ математиктар куду кэдэ жэрктан кэрэм бару бут. Виктор Филиппович, Афанасий Иванович, оно, конечно, Денибер Гаврилич жэркта уттара. Вот. Оно эргословиларын корабан эгэн. Хангэртан корэм. Одан бастыгы сылтам корэн кэрэм бару бут условиларын. Антон хэн корэн юринэр болдаган дя. Билдер международный уровень болара. Бастан корабан тугу дэдэ вэкэн. Антон хоттатыққан эгэн жэдюр болан. Билген хэн ну корэн баран өдюгэн хадды хоттур гэнэн. Де Илья Гаврилович боголор бут өркөн өйдөр де сата буллак болаттар буллага де боголор бут ситихилере үгүз анан ден бу учутал хуячы быгытынан оголору кытта лүлирин быгытынан де оголор бут сайдыларын булахан тахамнак андай дуга тахамнак де бу кирсилерин олимпиада кирсилерин жа кайда хыналы деген. Атан круг хылай редакси болбат. Олобылрын үч бронзалага атыбыт. Олин нигереме үш предимекке бидилен. Антон бу яан кадыр үтө колобра үрүнкө мехулыта. Як болачык, үрүнкө мех математика алар бут, огнам бар болачыктар. Ан бу алтыраттан эсселаны асаттар бут эми экраннан тийбетилер. Олор эми тийер шамстаатлар колобра. Аны хорогор спортка куттук. Колобра эчилден эчилден баран күнүгөр табылдыгы эми. Жер ну полагаю да табалымнылар олаттар анын тон бу инники билген оригинальный этап болуктаг антан шерсиский заключительный этап анда белемнелерге иштимо болан көгүлөн бу олаттар дук настроение лахбарыктара антан аритик сүйөтөктөр билген кыян турган кишилер анда мен бетигини лахтара деген эренебит аннок аннок. Онтан же олаттар тынытыкпын барыбын Ильялар Вадим де 11 класстар гыт канда туттарсар бланна. Кыты онтан бу олимпиада кый бу кыта хека кистер китигер эсе биле эби болар до. Алла бра бу хаки үрәккә кирегин. Атын бу бии менне мәсәлә сүпет бия ха токка Казахстанга дох берер. Атын ини бу вие ден ата атнары Казахстанның үлдүк бустрагар. Атын Россияга атын олимпиада кытта каанда колбор бой лягын чыкты же всероссийской олимпиада заключительный этап инка дакына доктор бөйөр уракка бөй берер аты мен бем москвага бетер питерге кирип алган акпын питерге на итмо бетер эспбгоден доктор баалар университеттер ата мен болгана москвага барар болгон акпын тиги году бамын кагаден күдөр жан. Де, ага, олаттар готтон ситигилери багарабыт, каяндагыны үрэккетин, ситигилактык битеренги талбыт идегетигер, үрэккетигер киренгит оттон болар гыты ситигиле ажан болар гыты, онотон бу учталар бите хеж алла ажаннар гыт оголор. Тоди дахатна бу Илья Гаврилович ата бу Сахар Республикде биллер, онотон беги кеммит Виктор Филипповичтер же бу улуучулар учталарга үрэндер жолла ажан болагат. Анан эхеха мактанабын бу биги бири битигер таксаңгыт бягыт бу десе тигидин кепсебик китигер мактанабын. Мактал, мактал, мактал. Тети курдук биги оголор бут бу хүрбехис народтар Екатерина Жаутовская атынан олимпиадага жакыйан ситен келбиттере. Онтон же биги бири бит салгы баран эгер ол курдук күндү көрөтчүлөр битигер биги каз бири бит айытын ийтиги беребит бу ийтига ким самый түргенник эпитебит көрөтчүбүт олус үчүгей бу маннык головоломка копилка же Сахар Республикатын билим жогус академияты турурбут бирийин же тутууга анын ийтибитин болгоюн истеген 1996 жылга ан маннаги инникиге харды научно практическая конференция каз үйрөнөтчү кыттыбытай манна бииги үс эпиети беребит бу үс эпиет ийгер бир септөөк эпиет бар анан же болгоюн бу ватсапыт номеригер септөөк эпиетиги тахытна бу чүгейкен бир ийи тутуккут анан же кытаатын
Де олкурдук бу сотрутагыта аспыкынге там хүрбе аксыз төгүлүн нике харды эдерчинчиятчилер конференцияларга күрөз болан аспыта олкурдук же бүгүн бийека студия бытыгар ылжыттылар лауреаттар онан же бу оголор бутун эгерделиягын ситигитнен онотун бүгүн эге бирге кытта келбек кетер бактына бут бийге аяр бөлөк атты. Декеп сети битер кирек кайын оголордун каз бидди бедерин проекттерин билгендер яктыры. Онан тон бастатан туран же бу конференцияга төлбөк үрнетчи кытына кандык кайыскаларынан онотун бу хүрбаксыз төгүлүн ытылар конференция токуратылак болбудай. Бу салга тынча 500-тен ого кытына Обсанан, Онюс, Наука, Хайскатанан, Чордоники, Патсексия, Катанана. Бусалга Бастыкатанан, Чукотка, Она Приморье, Регионар, Олар, Катта, Лллар, Бастыкатанан, Бухлга. Она Обсанан, Чордон, Ус, Патсексия, Велине, Информационная технология. А Спецалга Тотоус, Патсексия, Барбулла, Она Бухлга уже Чордоники, Патсексия, Барбулла. Олар экспертиза Ларан, Икки Хюс, Алта экспертита. Хүрбетте наука доктора, онна хүсеттен без наука кандидата. Ну, конференция түмігінен беге чордан лауреаттан нывыт, онна 506 хетте дипломан нывыт. Ол курдук беге бу конференцияны очна онна дистанционный бұт. Дистанционный пармакка хүс бен хетте ого Сахасирин Коту районнартын кыттыны лылар. Онны курдук осы Эбекпин Маровын приказ токка Россия Минпросвещения перечнигер бу конференция кирен оголор көме Ольбакпааны көрүдүлөр. Ол курдук үддү көрөккө туттарсыларгар эби баалылар. Онны кынан оголор местелеспит оголор токка кирелер. Федеральный информационный ресурска кинлер үлөлөрө дальше федеральный уровенга ат. Ну и то, был конференция общественный выбор аспыта, конкурс, конкурска научные постердары, беги партнердары быт тарителлер талылар. Амия конкурс дистанционно он на очна аспыта, беги сай пытыгар улхан голосование был быта. Үс ого кейда, бастыкы месте кейбит кейи тыгынча 200 колостағыты. Онна атын тарелтелер, партнердер, стендовый защита кемегер келен көрен, хөбілавит, үлелерин, билетен, грамотлар онны наградыла биттіра. Беге тарелтелевит партнердер, целевой фонд будущих поколений, Алмаза, Набара, учуталар советтере, эдер учуталар советтере, ученыдер советтере, онна мой бизнес-центр, онна Якутск энерго. Обсайнан отутыкке ого приз ылла. Ол бұхыгар конференция береметегер командный зачет болла. Қас бидді ого сетегейде дополнительный бал болбута, бәді делегация тігір. Обсайнан крупная делегация, орто делегация, на мала делегация арқсывыттыра. Улахан делегацияға Чурапчинской, Уйсалданской, Нерюнгринской район кейда. Орто тока Верхоянской, Жиганской, онна Мирнинской район. Онтон кыра тохтарга делегацияларга Ленской, онна Абыйской район кейдылар. Ол курдук ол со конференция береметегер английский язык конкурса ағылывыта. Оголар бәлір английский тылга үлелерін кепсәбіттіра. Обсанын хеттон 5 үлені кепсәтілер. Онна эме наградаланылар. Онна тухтен... Онна тух, это дейх, олабыра урут барыларын біле оңту тылынан кепсен, англискеди кепсен дейлі, дейді, білейін бұла бағалақ оғы. Бағалақ оғы. Бағалақ оғы бәйті қалы. Бағалақ оғы бәйті кепсен, онны кынан хеттон 5 оғы кытынна. Онна эме бұл бастықы 2 сөйіс месте болулар. Онна эксперттартан сөбілен, маннык сөбе ұлылар. Оны сөй конференция чәтінен үсі қандық қайысқаларынан, қандық тірәйінлер ұтылын алыр? Онна бігеға повышение квалификации учыталары аспыттыра. Обсанын алтта повышение квалификации асты. Онны кынан 100 бігін бір учытал бәдің квалификацияларын үддетінілер.
онна выставкалар аспыттара, бәйлер атын учуталлар даңаны, осколалар даңаны, бәйлер үчеге практикаларын туғынан кәпсе әбіттіре. Хотугу университет федеральный бу Кирович Амосов атынан тох площадка профориентационный пыта кытачыларга олонна бәйлере ханны көрәккә кирәктерен һәп һөбе бер биттере. Оны сө общественный выбор ди. Ата вот общественный выборга научный постердер билет алан награда, оту тикке ол награда аланна. Һәп онытын профориентацияга ме үлелстегите? Профинтацияға бұйдені талығы де. Тұн бұл қаз бігді конференцияға күттар оғы, тұн бұл бары бір жекергеннен бұл ажы, терапевттер көмелерінен, ұчытал ұйудынан, бұл әге үләғі сыналанар, онытын әхіне өйілдер бұл ажы жекергенген. Онтан жа білеген бігі оғылыр бұд өйілдергер кейдеген, оғылыр бұдың күтті бір сияған, ол күрдік сақатылын өйретер, чинчей мобильный сығыры туғынан бігі қабелендері кәлі, республикаты әліцей интернат оқсыз қылаған өнәчілі Георгий Артемьев. Георгий, бір хатын әйге бірігіме күнтім сүйтігер сылджар, онынтың күнтім сүйтінәліме бір хаға біріге ғыттан тұрар, онынтың бұл біріге бұл бірлі сығырыбын әбім бердім ден жара білігін күрәтшілер бітігер кепсе қай. Етекінен Артемьев Георгий деммен, мен бұр әйгім сұхатылын өрететшілерге намыт селеспе сығыры күншейден. Ол селеспе сығыры бұлағына Доқтурдары кептерінен, кемнерінен, ақсанларынан, тередерінен аттылы ақсан оны сұлбайары аты ұлырытар. Мен бейім сұхатылын өрете сұлджарым 2 сұлбарда, сұхатылын Лука Никиевич Харитонов кенегетінен өреппеттем. Онына сұхатылын өрете ұрыттақпына, сұхатылан аға күтанақ законнағын, онына тыл түрдіге ревелер сұғырыта нар бір боларын өйдіммен, меха тылы тұлы ұлырытар программының ұрыр сана келбеті. Инегінан мен Python ден программирование тұлынан консольный программыны сұрый бұтым. Ол программа тұқтыру үскеменен ұлырытар көйіқті қате, аспыт беліңе онына келер кеменен. Ол Антон мен Telegram бұты ұрый бұтым. Онына оны күттірі мен селеспе сұғырылыры Android студияға ұңырарғы өрті сұлджы бұтым. Олеген мен бұрайықпын сереспе сығырынан ұңғыр бұтым. Әті бір екі күтті мен бұларыңы инеке қарды Россия өдінен түйәмеріме күтті бұтым. Оны ұрту мирая за захранение культурны наследия России ден аналақ диплом ұл бұтым. Оны ол Антон мен бейім ұрайықпын тұпсыра сылджы бұтым. Дизайнын ұңғырдым. Сыңа кептері, кемнері, оны функциялары өппеттім. Онына бұл үкі түгінші сүрбе үс ұлаққа неке қарды муниципальный түйемер күттан лауреат бұл бұттым. Ол сағана мен атын конференцияға күтті бұттым, Соломоновский чтенияға, онына мен неке сместін ұл бұттым. Онына бұл неке қарды республикаттағы түйемер күттан лауреат болан, Балтикаттағы научно-инженерный конкурсқа ұңырылындым. Әжігейді. Онытын Георгий білі неке беріге келергеттен бұл хақылы ғаңарын өсі тұпсы бұл күрдік де. Ән әттіс класс күрлі хақылы ғаңарпат әтем бәтті де. Онтын жа болсаңы қайдақта құрды білі. Ақсыз класстан салын. Өретенгенде. Онын жа маладыз. Бұтын өте QR код көстер бейге қрамытығар ол күрдік бұл QR код көстерген. Тұпсары концепт. Оны телефонғар қолыбырай көддері өк концепті білген. Көрәкшілер бітек көддері өк қайын. Қайдақ кейірен, бігеге қолыбыры тұлы барыттан. Дәрек өрге кәпсі-кәпсіген көрәкшілер бітер әме көддері өк қай. Қаны көрдері өнде. Бұл селеспе сұғырым. Мұна 5 функция бар. Қолыбыра өт глаголы ден. Мұна тұқтыру өрге Кебет ұлабыт, ұлғыра зейбетіліне. Кемет ұлабыт. Оны спрегат дейбет. Олыс ұдырғы, кем бағар тұғанын зәпті. Онтан де ұчыталыларын, маңна еқа кемден ақ көмір үстілері ұчыталыларын. Меха Ама Лисейін сұхатылын ұчытала көмір үспетті, Мария Дмитриевна Наговицына. Кенне меген консультация лабыта сұхатылын тұғынан. Онына білген үрлі сұхатылын үчі тұла Игнатьева Сарглана Ивановна Мехамия
кимешпите. Оно ты никогда не сходил туп сорр багалакны? Ну, вин селис селиспеса рыбын туп саран, а тын да функция лары бен, а ёска донгорон, а джон тут торгар плеймаркетка тагарахун варбун. Оно тон кахан жету ханех буды. Блигинте дема версия дади ти QR кодна. Ну. Лакка кирияга булади. Мин сунабар, бар было уже келер ига плеймаркетка тагарам. Ага, чугай. Онан жабу оғылыр бұд, қайдақта құрдық проекттерін, олаққы келдерін, бөде сақабыт тұла сайдарығар, сақалы сөпкі саңарарға, сұруярға, бөде Георгий Артемьевна, ага, чугай, дебу чинче де мобильный сығырыны, сақатылын үйретерген Аллах сығырытынде, қаяндағаны келері үйгіттін керемет, қажайдан, туғаныйықтары ден әрінебет. Онтан же биге боллагана тон көрөчүлөр битигер ИТ бербепет ал курдук ИТ-га 1996 жылга Аманаги Никия Харды научно-практическая конференция кас үйрөнөтчү кыттыбыта же манна биге үс эппети хурдубут бу үс эппекке бир септөгө пеп бар ал курдук 114-205-300 агыс до үйрөнөтчүлөр до ден мантан же септөгө эппети Сурыяңыт, аан басыгынан итпіт көрәтчі бүт, өттін бұны ха чүгей, Сахар Республикатын Белім Жоғыз Академияты тұрғыр бұд берейгін копилка, головоломкатын. Бәлеқ ұнуға, оның бейгіні күтті бейгі болуын, бүгін бейгі де бұл неке қарды конференция лауреаттарын, келлер саңа проекттарын, өлерін күтті берсе олар бұд, оның бейр жатысты да бейгіні күтті бейгі болар күдер үңірабыд. Декінді көрәтшілер біт, бұ күрдің енеке қарды конференция, көрес қайлақтары бүгін бігі қадегіл жүтті олар-олар, ол күрдің де қоту дойды словиятығар аккумулятордары өреті үшінші тұғынанды бүгін бігі қар республикаты лицентернет, оныс қылағын өрнәчіті Павел Аястан Антонов бүгінде бігі қа білігіндерігі. Ағады Аястан, бұ теманы тоғытал бүккіні, кемнеғ Ән басты кеместен ұл бүккін, оның жатын ұраты үлі болуқтақ. Оның жаты өл бақыт егетей, бұл қайысқаға жауыл туғынан күрәтшілік деп білемірі. Видео күнден күнде күрәтшілер, университетшілер. Мен атым Антонов Павел Айстан, Республикат ағы лицей-интернат 10 класс өрнәтшілімін. Оның бұл мен темам болағана ұғық хатусер ұсловиятығар аккумулятордар қақтырын веретейден. Бұл үлем болағаны мен ұрып күлем салғағыны болар. Ол үлем аты болағана қырақ талақ гусеничный бесплатный аппарат дейттастен. Бұл әне боланы бігеге ақсыз класқа өктім лисей егер сколкованы күтті сәргі үләлем боланы сағыла бұпыд. Амыстаму проекті боланы түрден оңар бұпыд. Мен бұл Чугас тоғыттыр бұн, Адагайстыр бұн күтті. Ной Владиславтың, Максимов Левтың, оны Григорьев Канаев Константиннің. Оны боланы бұл проект бұл боланы қайыр. Например, бұл джетер дегайстуға боланы күрамынық трақтыр күрді Қар тағын, үйлі тоғыры тағығы ұрағы джен, үйлі, например, бұғылағына сағы үйін құмы үйін. Бұл проекті оланың бігеге экран көрілгі күрдік боланың білеген видео апробация көрді көрсетіруқтақ болақтақ. Көрілгі күрдік бұл көйер күйе оланығына 100 кейлі күрдік, түргені оланығын 5 км в час. Оны оланың үшей бұл проходимастақ, Бұл аппаратпыдың бігеге оланы тейті істеппет, тоғы дәққа бұл атығыр сүрінсіғыла кестелеммет, бұл тейер, оны тағарден. Бұл проектпыдың болағына бұйыл халғы болағыны үс қайысқаға хайынаран әрәбет. Например, Холабур бұл Ной Владислав болағына кемтетін ұлатынырары ол дүкке өрті ғыджар, онтың болағына Максимов Левіте программы ічағын автоматизацияты өрті ғыджар, онтың мен болағына сұйылым тұрғым ден бұл Бияқа сағастырегер түмні ұсловияға олағына аккумулятор бұд, электроника бұд, қайдақ үлелерін өреті ғыджамын. Ол күрдік болағаны мен қанлық аккумуляторда арастары барын ден өреп бетім. Оның олағына бәбір болағына қанлық аккумулятордар түмніға үлелектерін сөбін ден бәлі әті әбетім. Оның ол аккумулятордары олағаны уже мәйем мұндық тәңден көр бүтім, тақтарын. Ұраты барын. Ұраты, аха. Оны олағаны, ол түмігінен болағаны литий-онай, оны литий-полимерный аккумуляторды тар бұдым. Оны олағаны, әсі қайдақ ванлық аккумуляторды тұмны
температурага үлелектерин хабинден берипбит. Анда болгону ал Москватагы болгону государственный университет учёныйдара токтойбитирди. Бул ити ионный аккумулятордор болгону анодтарын Германиядан аңардыкка, анда ал анодтаргар болгону нанопроволоканы синтезируйдатакка. Бул аккумулятордор тымныйга работоспособность без түгел үрдүр дебиттер. Анда болгону хисе хайдах каякка хабинден берипбит. Оннанык специальный бәлде бәте аналог буланы кейс чехоллар баллары бит аккумулятордарга ол буланы чехоллар бәлләре терморегуляторда актара бит. Онын холобур булганы бу температура минус 10 градуска төспит. Аны ол датчиктар аны хабаналалар. Онны булганы ититен кирен баралар. Антан булган температура бу оптималдын гадылы таккар плюс 15 кеген. Онны бәте рахсар. Антан төһәри неме чусыкта атаганы булганы эме аннык ититен кирен баран ди. Ага, олус интригине онотон бу тыы сиригер олорор жан бут сергебитер бу олокко жахакка туттулар ураты аккумулятордар онотон надылак болоктор буллага ди. Ага, онотон жеси Сколково барангыт үрен агат. Сколково бийти мандык курируйдур эте, хевлен берер эте. Онотон индикетин билигин бу өсө жанахан тураңгыт өсө беретен, өсө тымны условия өсө кайтак тулуярын. Биле көрөстө хажар буллакытти. Онотун канна эхине колобура билген канды коракка хеге өсө конференция кытта барары хажагыты. Биге булганы бу шаг будущее тим гүнөн болгону большие вызовы ден в российской конференцияга ыпыттара. Вот, оно амастан региональный этабына тагпыт, антон уже в российскага барат. Онотун жайстан Никитин бу 10 класскын канны туттарса булан акыны канды кидени таллын. Университет пен пока что талалык пен, а так болгана бевин биоинженерия өттүгер ханга арийлары оңро жон алагынын чепчетем ген баланын хажам бе. Алыс шигей, анын жакаян даганы бага ханан туулан, аны то буну укандан жарыктанырга эн кас класстан хаглап кыны буну укан. Аксыз класст. Аксыз класст. Ага. Научный руководитель мынкытта Охлопкова Ирина Ивановна, өктөм лисеен физика, она дополнительное образование учтала. Онотон терапевттерине яха кемигер өйөн буллагыды. Терапевттерине өйөн учталын сүбетин амадан истенген. Же бу курдук биги сахабыт сиригер мандык өркөн өйдөк затабылла оглар үйрене сайда сылжаллар онотон индикетин сахабыт сирин сайдарыгар төхүк үс болоктары ден эрене бит. Жонтон аны билиген калбаһы оңоруутун технологиятын туһунан биге тулугу агросколатын аксыз кылаган өрнөчтө Марк Гуляев тийхана бүгүн биге ылжы Тырде Марк эми игине гаделибин булган сетигинин онун жабы калбаһы оңоруу технологиятынан жакаангыттан жарыктан мүкүнөтүн бигеники бийлибилер битер эме кепсен турабыт бу тулуга агросколатта бу бетин кахайстыбатынан калбаһылар оңорор онун тун бигеми материаллар таксыбыттары онун же эң кахаангыттан жарыктан мүкүнөй онун же бутугунан ямаган баалысты билеңдер. Нуравлорун, меня зовут Гуляев Марк, Толгас Колотин, Аксис Класс, Юрий Нетчевин. Во кисел Аннара, Тигр, живем, когда постарел Хины огромным корбитом, но он интервьюбитом, он на был Аксис Класс, Класска Келен Варан, стерео домашний день, Варан Капчан Халбахины огромным корбитом. Он учителен. Михаил Михайлович Петров, мин руководителем, он осколота работника. Би осколота агрос оскола, он агатунок это Бидгерл Хартти. А то эти агатуга опыт таргаты не на норота лабораториала. У колбагыны он анализ трин агатуга оңордубут. Де бүгүнгү күнгө кас көрүн колбагыны оңордубут. Бу сервела домашнюю группу вареный он на копченый он на доктор сехалбагы оңордубут.
Он там же был некий яхардыге, бо именно технология, тон тоху нам кепсяет инди. Ебо технология, он голлан так сарын технология это хайда. Вай тэхэ устугу, кейджи условия тэр урон сэпту, дэрэ? Вы халвыгыны үскіні бэха оңырды бұд. Он на мен снабыр у интерьер дыр кихи, бірзі технология тэн билер кихи. Вот джега онгромсеп. Он оттон бу сетихитерде бу эн инике харды тон эмие кыйлах болган сетихитерде тоққа хатыры. Сетихитерде тоққа хатыры. А, мен сынабыр бу интерейдер ки кэхтах кихи бэртага кэн сөп. Бу арас темага, ну, главное... Баға. Бага. Бага, он это интересно, да, вот бага, да. Он это тугу багар сетихе, нюретен, тахары кынцеп. Он там, где бы осколы кэнеттен, аны кедага барар была нақыны? О, бу, пока я билбеппен, он бу кэрэбэн, багар тэхэзэстэгэр барэм, ол бэтэр экономикага барэм, эксперимент урбэн. Ага, білген онытын бәйін сағылына біле көресті әдер болған де, ақсыз класс үріне әтті боларын бұғыдынан, онытын бұл тұй қағайсты бұтынан жарықтан мұтын, енекі долық құры еқі туғалы болдыға де, бәйін ғыл ағата болдыққына, тұмықал бұғын орын әбетер бизнеске дұқы бұлыйын хөп бұлайды ұрбаңға де, қолы бұры бұл сақабыт сергер оңырын тағары қойып болады. Болу сүшігей. Онтан жа білген бігеқі, бір жігесті аққа саңа памятник деп тұғыннан бігеқі кәпсі кәлі, бір жігесті аби үріқтен 11 қылан өнәчті Анжелы Зарымняева. Анжелы Намина әнде бұл бір жігесті ақтың кәлі, бігеге беріптер мен күттағы жібітін де әйгеға. Аға күттағы жібітті. Олын жа, олы сүшіге бүгін бігеқа макеті ағалбы, бұл макетінен кенен некеге қардығы жа күтті, неме тетихилек. Олын жа, Анжелы егіне мен қандырый бен. Бұл макет туғынан, бүлінг туғынан, туғ сұғылақ, сұрыптақ. Бірдегістіғ Оно тоа што тоа не тоа што се тоа на лаха го на лаха дали макетот го дам бедистеган. Блин, кадака росколари бит. Мене блин ховра а школа турар. А школа. Та школа тур. Ол школа каде любит, ол на горло хам бајтир турар. Блин, кадака бардал олусколари бит онна. А не е нешто уркулу. Тоғана сағы ғоны сылырдағын. Оны жән өтелбе қарқығы материалары көтірілеп болдағын де, оныттың қандық олық үйтікчі ол оның ордында ол сылырдағы кемжейлерін, оттарын. Размердерінларын мүзейдергі бар ғырып бұтым, технический паспортырын бұтым, военкома деген станция үйнік техников, жәлері кәретті-кәретті қарсқалы-қарсқалы блендерден программаң ғыр бұтым. Тұран көдірі Қандық тәрелттелер бағалар әтті, қолы бұрыс қолы кем бар бұғылақты. Аға, дәрі. Бұл маңна кәрін көндірі құмсып. Бұл деген маңна военкомат бұтырар, бұқылы бұрық қал бұт. Әй, военкомат. Бұл станция үйінің техника, бұл часының жәлер қал бұттар. Бұл нұғар білген ұлы қанташ қолы тұрар, маңна ме атын хері тұрар. Маңна сұтары бір десті ақтенскілерің ұғылы бұт. Бұл проектпін онны келдер еқпін бағарабын. Площадь Победы мен ұлаппыт, маңын ұлақығын бай сквер тұрар. Бұл біле саңа сквер кетті тұрарда? Әйе, сквер әтінден. Бұл часын жәлер ұжа көтілі бүттер, оның маңызына әреген тұралар центр болып бұд. Онтың аны жабу макет кім бартың компьютерге таңын ұрғын дей? Жабу қандық программа ұрғын ұй бұд ұғынан. Оның ұлы бұл мастары неген наға жөйдік бартың күрелен, қағалан ұрыр әбіккен дей? Блендер, ата программа блендер, он нам был 3D скульптинг, он на по размерам уроков. Краскалы, краскалы. А ханны краска, неген туханны гны? Краска, ата бронза. Манны кыстыра. Кыстыра. Маллон. Он отын бұл памятник бір жегесте аққа некетен тұруды. Администрацияға тиевін, мест администрацияға, но уже бәйім деуін күрдір бүтім, білігенлер бүтім, келдерсен әр біттірі, қарсықыларын күрдір бүтім, онына, әсі көлі әджар, бұл проекін полностен құрдық құна, онына
көрек бүтті өттір. Онтан бұл идея өйік әйеқа қайдық келіне? Сана? Тұрде қойғы? Оны ұшталарын, ұйатшыларын кімне әғи? Идея қайдық келі бүтті деген. Мандық бұл солғы көледі үрі тақпына доқтен ентерерге әбітім. Бірдегісті ғатырутағада қайдық әтей, қайдық ұлары бұтай деген. Көрбітім, ұчытал бар өппетім, оны ұчыталым болылағаны әлбақпай история көпсен керім бар бұта. Бұл маңық тұр бұта, бұл жия хоғы әтті, бұл жия ұнығыр ұлқым бай здания тұрар әтті әден, оны макет оңырырден ханам көлбіті. Мен ұчыталым аты Алена Николаевна, Татьяна Васильевна, онына Дмитрий Николаевич, әбей өріқтәқ кейінеттен хеджалар. Өріғ Бұлғады, оны және деле қаста жарықтанағыны, онытын бұл макет оңыру, бәтші қырақайте мастары оңыру ұстық бұлғады. Мәні кеге оңырбады ол, оны төл бәқ біреме бардың бұл маны оңырыр көр, бұл бірайек көр. Біреме әлбәқ барды, амбастан өді өтім проек ұлақан, оны біреме бәу бар еден, ол ең сентябірдің қалан, үйерақсағылыныт Онытын эксперттер түгі әрге көрділер, манна қолы бұры түгі сөйқо мақтайы көрділер, өсі түгі әбі сүбе ама берділер, қолы бұры топсарам берергер. Қолы бұры маннық макеттарға значок тенінады, қанына север юктен, оны күрелері оңырғанды оден ұйыптыттыра. Әбі сүбе берділер эксперттерді. Онытын инекетін қанны қораққа күтті барағаны, қанны конференцияға? Хотор халы бұра Гран Клавы олар, онына күттар үйет жауын, онына все российской конкурсқа күтті барауын мұсыстар үйгі. Онын ғырбыта рекомендацияны. Онытын инекетін өсі түгі әбен сабан берек қыны, дегер тиерін күрдік қына. Кей тиерін күрдік қына. Отын өсі әбейтін, түгі әбей үлелек қыны макеттар. Бұл кене жегенен трибунаға тұрықтақ, Оны әбеқпын бағарабын. Онытын оғылар ұчыталар интерегерге әбіттері болу, бұл маңдық макеті әттіндейік, программаған әттейін, қандық ғарғын ұнтын. Оғылар әме маңдық бәдірін әхіліктерін, бұл ұлапын дөйділарын, сірдерін ұңыралылар ғар, қолы бірен түгі хүбәлен әді. Бастан тұқтан сағылыларын күрдік күні. Бастан әттінде архивқа барамын үрелестім. Одынан бастан интерегерге әттерін әді, онтын дәлші Джон Нортон ұйталаған, қанна барабын, үйінден ұйталаған күрдік. Наға жөйде қолы бұрам, Анжела бұл бен сатабылларғын, таба таянаңын, қолы бұры жоны күтті кепсеті, историяны ұйталағы, бәғаны мен сұрналыс күрдік, олады қолынан көрбік күн, оныттың бұл макетін ұру әме программаны білейді, бұл біленге кем түгін туғанаңын, оныттың бұл краскалағын, бұл маңны құлаған проекті бұл, оғын ұрырғар, оныңды индикетін ұттың қанна тұттарсыр бұл анақыны? Архитектурғы Оныңды Анжела, 11-іс класс, оныңды архитектураға қаяғандағаны керергер, архитектор болаңын ұттын бұл дойды бұтын, нәхіліктер бітін, маңдық әйге бітін тұпсара тұрарғар бағара бұт. Күнді көрәтшілер бет бігі бүгін инеке қарды, үрбе ақсыз түгілен кәмпересе көрегін қиылақтыры, лауреаттыры бүгін бігі әкелін ұлжытты ұлыр-ұлыр оғылыр бұл бәлерін бұл баға ханаларына, бәлерін проекттарын білігіндері кәпсей-пісей ұлыр-ұлырының бігі қа республика бұт арасы ұлыстарттан, оныттан көрәтшілер бетер бігі еті бербеппет, оны сөз бейді ханатабын, түгінші 1916 сыллаққа анланаге неке қардыға научно-практическа конференция қас өрін әтші күтті бұты, оның үс әппеттен бейірі сөпті, оның сөз 14-ті, 205-ті, 300 сүрбе ағысты ден, оның жаманы сөпті қаппеді, үппіт көрәтші бүтігер наға, жүгей бұл Сахар Республикатын білім жоғыз академиятын тұттар бұд, бұл қалываломқа қапилқатын жәйеқа бәлі қунық бұд, бейірі кәнеттен бейге администратор бұд бәліға тұттарыға. Оның бейгіне күтті үсі бұл үйіс түймеға болуға білген әңге бейірі қылғас тоқты бұл кәнеттен, ол кәнеттен жә көрсі өк бұд. Оның бейгіне күтті бірге болу. Ағыз 914-219, сүрбекке 612 нөмерге, басапы нөмерге әппеттергеден үйтін.
Күнді доғаттор, әйге қасап торнюк айы, өреққа, идеға тұхалыр, онытын сирдир, әйге бері нүкөр олар оғуд бұ эфирге, онынде бұ бері бітер бігі бүгін, енікіге қарды конференция кайлақтыра, лауреаттар бүгін бігі қалдыттылар. Ол күрді бұ енікіге қарды үрбақсыз түгілін отын ұйтылына бұйыл, оны бұ енікі сылларға, бұ енікіге қардыға күтті біт, олығым сола науқа дейін, гуманитарны чинчиі, оннағы яқсан науқтар қалғалар институтын социолингвистика кейінігер білген үлелі сылжар алын білім үлігіте Игар Надейлов дебо сколаға, жонның хүджен бұ қайдақта құрды некея қардыға күттан кейінеға білген қайдақ туғалабытын туғынан де төріп-пүттірек әмегер үйен, ұшталылара ұғуян де санатын үлістер. Оның де кейінегіп бұт материалын көре оған. Өте күнінен сақам жына. Барығытын кәлбеті кетейінші сүлбәкет сұлынан, оттоны иннекеге қарды республикада конференция кайлақтарын, атын арасыятағы, нұроттарик кәрділерінағы конференцияларға күттәрческе тексебет күттәрчылары істеңі ғаддалиевін сетейелері бағарап. Мен Мирмей Сүлджік әрігер үйеріні сұлджаммын алым кластан сағалаған бәр көхті-өхтік иннекеге қарды конференция күттәріп, Алтыс класстан сағалағаны республика тағымығар қыттар бол бұтып. Онытын тегеген біз баққа сылына айы республика лисей керкелен дабарамын. Бәтсі тегелі ақтек беймелелер бен жүлірсі бен еркіміз күйрім. Күетті Москваға ұтылы бітінеке қарды конференцияға қыттан тұрында ақпын. Онына 2-ші 15-16 ғыларында аққа ақа әрі Улахан научны кубагы ұларығар бейім семей қылаппын келер себеппіктені жолдана бұл. Онытын бұл барықта білген тұрын жанырда өлеттен тақсар, сүрақ бағатыттан өлеттен онына білген тұрын салай айтшы салай етіттен, үші талалай етіттен. Онын мен науқаға хиетен келер біт арылла біт салай біт, үші талалар бұнаға істенік саныбын онына ақсырлары гармақтана бұл. Осы жонны кейден бараммын мен үйерің баста өкініттен үрдекелі аға стипендияны ұлар ческе тек севетіп, онынты білден тұрар мен науқанан жарықтанар конференцияларға күттар боламын бар бол бұта. Оны сқолай өйені қалжамын өсі білім жоғыз академиятын жыңын ақчылығына бол бұтым стипендия тек севетіп, ол кәнттен осы жонны ұрғылар бар тоққа. Россия президентінің граны ғар, стипендияты ғарымен қапсы бұтымын, онынтын бұл барында мен науқанан жарықтанар үлігігер боламын дегені бұл. Онынтын білден тұрар бұл қарчыннан әрі бекеренлер жарық бол баққа мен бұл көйдор, үріттар, анарар, жоны күтті алты ғар, жоны негер ғаңарар жоғыр бұн, бұл жарығым не қордық ғайымнар бұта ден бәлеті бет, білеген ұтын науқанның ұтым нақтық жарықтанар бұн тоқтып баққа бұн, күн бүгін науқа кейті болан ғалжа бұн, үкі тегенше үрбі ғаллаққа бігін өтсетеп бұд, Бейл ұлахан бір егі күйен ұлахан нұроттар кәнділерінағы лабораторияны арыған мен наға туыққа жоғыннақ қамандағы керем мен научын өліхет бол бұтымысты жоғын ғынжамын онын мен меген табақ өрін бәйлеріға чүғатан бұл ұлахан бір егі күйтағайын келер бен жоңға мен наға мақтана бұн онын бүйегі бір егі бұтын Аспыт сол түмікті әтебет, әтенге түмікті әтебет. Оныптын бұл үліне ғалған бігі біліген лаборатория бұд үлілер. Аңа өтчат, ол бігігер үгіс бұд. Бұл екі еқарды конференция күтті бұд. Олар үлілер ғынжа бұд. Онан бігі бұл конференция әттен тақсы бұд бұд әбәт. Бігі конференция олар бұд әбәттен істіңнек үйері оны дұрған ноқты қатты бұд.
Дети курдук Игорь Данила, бо осколага уйрна хилжан, неге ахарды конференцияға қайдақ кыттан, сетихен білеген бо гуманитарны чинчи, она ғаяқ сана омуқтар Акалғалар институтугар, жабу алын білім үләхеті болан үләлі қамсы сылжаныты тебәтін санатын үләхенне. Онтанжа бігеге салғы барын ебет ол курдук тағас тағатчылар, сыя патриоттар, горуховтар, джейкерген қолыбырдары гарден, тойын мүрітегі олаттар гимназияларын тоқсус кылағын үйренәчті Владимир Горохов бүгін бияқы ылжытты. Де Владимир Емейген бұл инеке қардыға көйігінен әңірділі бет. Онын жабы олыс интересіне бен жекергенін, ғоруқыптар жекергенттерін жабы өретенген, бұл тағас тағыннан жарықтан алыр әбет. Онын жабы олыс интересіне темеде, онын жабы маны көрәчілі біте білейіндер еған. Бастан тұған тоқпам, қаяқпам бағым, мақтан яқпам бағым тоқпак, Мүгітай гимназия пет коллективіға, онына мен тұғып біттігі. Тоғым темым бұлла, переводчики патриоты России ден тохпут арам тора передакта это колюня бега хайлла переводсканан занимаюсь гналы тох саской России тохтан сначала 19 века хайлла он тохсус уеттен сагалан же бота хайлла жарктан алла Жолыс интересен өзі қайдық біліс, бұл әтті көлуен ағанын өреттіған жолады дей, бәнін егер әтті көлуен ағанын, онтын де архивкеген әлбақты жүп оқ кеме еқі көмел өсті, онтын ғамы еңнеке қасылларда ақтын жабу аянна абыттар әбеті жабу тұғына. Тоқ архивнің даны тоқтан бұппыт, цифровы архивтан, әвалагден, мамам көңіспеті, еті тоқ көджүгі, тоқтар бұла перевозкала, тоха тет ко мне хаяву под газбигом опыт, то постака эти саска Россия, а то советские периоды была ки тоха хаяву под ко мне, постака тох от с конца революции тох там до 54-го с момента когда тох тогда Масынлыга уже хаяву бы ты тох таран тарастаран. Аны білеген бұл бүйінгі күнге ғаруқовтартын әмейе бұл бірін ұчылы тақадарына болшық барды. Оларда ұтымнан, ұжордан, әтетен үйдені бұл бірін әңе дәжек әлбіттер әбет. Оны кім білеген білі әжірі еген? Кім білі? Иннокентия Акадьевичі. Мен папам бұғата болы. Надежда Арктигеден тоғыл бұта нағадына. Ano to je bu raktáhaga tie tahaga tahalare bici. Je bu manna olaté en kos kos isto kos kos hen bolar boladi. Aha, je kajdak tahalare bici tohe kunyne. Toh tahala riskovné vajdele hab. Toh toh taga toh tanalala atyritan zadanie. Olano atyritese zalogi kim biegle toh taga ite. На место отправления Джунагуэв, оно хаятахтана тавадыгин фитанхалана умныклохантоу хаилла, долго выплачивать дыла. Онна, онтон же келер хылга, оно халуба бидде хаян халбыта, эгайгин дуэли тохтах, вопсайна ханнака кыл хаявутта, тохпутага, ага, олонан хаявуттага лоханбай долго выплачивать давыты, сутка ген дела бы быта, а так полицейны кейкі муниципитага еще это, ол тох без алта инах тох төбетін хаявуттага выплачивать давыттага. Бербиттер. Ага. Эти барта архивка хорулады? Архивка хорулады, ага. Аны икі үйе күрдігуен үйреттіған жібітті де, икі үйенден оны дей аралды. А так, бірі үйені қаяты өте те бастығы тоғынан, Саска Россия тоғын периодыны үзучайдады өт, бұтықлап бұтыға. Оны тұң де бұтықлақын әңәрбеттер де эксперттер ұнтылық қойлақ бұл бұққын, оны тұғыс сүйбама берділері, өсі некетін тоғы бұланнақыны, өсі кәңәтер темаған ең кәңәтер бұланнақыны. Оттың, конечно, до конца теманы изучай дыханады. Советский периоды мұнна по нынешнему қайы ханады, изучить ғына ханады. Өбіқпай тоқта бала химны данныда, ол оны көрі ханады, оны үлчей ғына ханады. Оттың, әбәлер кеттен, әбәлер кеттен,
эмее кепсет таганди. Рабуттан аймактар гыттан, но дя тох тен кепсилдери? Тох кепсилдер. Педагта ханная бага и живутта егин ден тохтаган. Подтвердиген алла, эти архивные данные дыры. Он отон тёхы кем үреттен бу теманы, тоху онны бу теманы энал быккыны? Тох, бастанан туан, тохом, бу теман доклада Наталья Васильевна тох, гимназия ВТГ, поэтому учёк утумаден. Ол, онно тох бутын изучать дывы, пигадыкта бутын. Ол, ити проегынан хаяу пыт, бу пыт итене. Он тоже был волки, был трючный верити, и я косол тата чона, Никита. Тох пом просто билях пом багам, хотя мен пигадыктым алу буттагам, онна тох таган тох джелаган. А то не знаете, лежи, хола брабуки, бианки, хиденер была хана сетте, колюнаган, и никигин бильдинер. Он не на том боге, те колюнаган, бильбитин олус, керсибильдер, он на том боге, лагана се улярин, салгиса, и наран. Он на том хана рекомендации бильдери, одна брагана. Ой, что? Еще дыга, да, пьем, хотя багата атак Москва, габага, он тоха. Эми, таклака, кем я один это? Себ, он тут так это, то есть были мне нянин, чё байда к мне катар. Он тут же унеркалю не колонкону, сангалиты не нан кордерют, он тут же легер то школа то нам бирис клан юнечта Алина на гавиц на бигун бирия каблихин нарига Алина мне габирига катан турар, бо ники бирилер битигер, он тут же Алина егин мне гадалибин, бо сити егин, он тут же дебо колонкону, сангалиты нан жак тух тималары киллердин, балста крачта битиблинер. Бастатан туран мен бу айтыпмын багырымета булебин мен соготох болбатакпын. Мен одноклассникпын Ваняны көтөрүлөн сагалабытым. Онотто бу республиканский этабыгар соготох кыттар булан калдым. А так бу Москвага шаг будущая конференцияга Всероссийская игар икени ырылыппыт. Онотто ситилахты кыттак бүтен эренебин. Билим туунан кырдык кепси болакпына биги хастагыны он жоңор буппут. Онотто анан мультик, он на батл олон койен орбут. Он билигин сихили кафсиягым. Мен проегым процесс ревитализации олонко как культурного наследия среди подрастающего поколения ден. Олата олонкону олохо келдери ден. Олонкону сютербепит тугар биги маннык проег орбут. Чинчи ерюле. Ото сютербет болу олонкону олохо келдери тохтан сагалнары оголортон хаганар булайды барыда оголортон. Оголор кырардахтарыдан онхону билейлере. Бу хайдах туу хабити, бу геройдарын, персонаждарын, олонхо тылын, автордарын билейлерден сағанар дияны бұд. Ол хиттен бастан туран бастан кырхаджан ақсыз класска кыттар бұдыгар бейгі бир ойнула хаты бид. Бастыко неуд бұ сонар ден. Жасакка әлбәк кейхо нәуіп болуқтақ дияны бұд. Бейгі жасап бұдыгар емен сонар ден ойну бара. Бұ ойнур болета. Он на бу фигуркалара. Бигулана культурология секция кыттар боламыт фигуркалар быт толуннен оотын оголуттар. Буманнык текологичный даны булади. Өбүгөлөр бит оннюр бу толуннен оохтарынан маннык интересне гына краскаламыт оголор оннюрларын гына оңорун таар буппут. Бу оннюрдун биги жасаттарга апробация тажрыппут. Оголор наа сөбүлүлөр он на бу Семен Ильич Черноградский, Хоптубурета, Хоптлажин Батырден, Олонхотынан оңғылу дөнюні самай главны бейсі ғылбын 40-пын долары болақ бітте, кенелер оғылар өйділер. Бу Олонхо бет, бу кене Аптара Семен Черноградский, бу Олонхо бұқатырдар балылар, керек олар балылар, бу Алук Махайын барын үші байды көрін білелер. О кенеттен проект бұтын олыс тен әрбеттері бастықы жүкітті бұтыттан, бейме санабытын хакут ауылынағы де, тохтабак кабут, икис, юз, он юбут, он угорн сагалабут. Бухис он юбут, юз дойду устун аянген, меже Семен Ильич Черноградский олон хотунан, биги бир дойдулах бук болар, кенелин булана касета халжан, ушкойдык и талахан баран огор бук бут хэп. Бон юга булана уже чуть улхан хоус оларга, начальник классикин оларга ден. Манна ме бу фигуркалар бут, бу декорация деу курдук болар хэп. Бу балаганга тох бара инде курдук. Эмне толуннен оңготтан оңор буппут. Бу манна өйдөн көрдө хабуңго, манна хиттен слийин тахачы булахти. Бу манна буңого обработкала, хасу күнү буга уга сыт ити уга сыздыгаран, сыйдын барсын сохонгорон, акриловый краскалан
краскалан, буманды оньюрунгарун тарихай бэвиттен мекордыр эвитуна тэвит булайди. Онтон, юз оньюу була бихияха раскраска бар болар. Бар история. Ага, история. Ол книжка раскраска улана электронный варианы бар, онна маннык тутан хаван көрер варианы ме бар. Убу булагана нан тирихней Мария Павлова ден таттага кыз бар. Ол кыз булагана осколага хаджан әрен түгәй бұқатыр оны жоранчық көйден олыңқыны сөрі бұт әйтсеп, ол олыңқытының оңыр бұп бұт. Тойтар бігеге ұлағына, түншер өбітігер анализ баға оңыр бұп бұт, мұныктен онына түмікке көлбіп бұт. Олыңқыны ұлағына оғылырғы өрді хатырлар, рыно литература, конгрессия оғыр барды. Ол әрен ұлағына нүргін бұтыр, әрчімен бірген, Тоосынын ыраһан согус олонхолордон сагылгылар ду хайдах туди ханабыт. Ол хеттен бу ого Мария Павлова сурибут олонхото. Именно огого дөнүмтүү болар гына персонаждарда демит болонхондал бупут. Онда болонхонун биги ол эпидем курдук раскраска кон бупут бир. Онда мультикапляционный онда мультик кон бупут. Ага, ол мультик бутун булагана YouTube-ка тахар бупут. Бәбет Ваня Лын олонхонун жарыктанар боламбыт. Бу Зинаида Петровна ден учиталлах бут олонхого кулухунден бөлөктөх бит оно жарыктыр бу жарыктанар боломбыт биге бәбит азучкалабыт тылын бәтин саңарабыт сорогор буллагана надо буллагана кырдык импровизациялы да надо буллагана бәбит оңрок бутун хөп оннотон самин тейхне ден әлбәк всероссийской научно-политическая конференция кыттаардак бүтти оно улан бу саха сириттен кәлбит оголор ден курутун тегилер онар олонхо ден тугу ден итахтарына бешөө байтык сөбүлөн турамбыт тылынан әтәбет ол контент көрдөрөк бүтүн хөп темарамыт туюктук бүтүн хөп әбетер бәте бу хатардан олон колун хөп олус чүгэ олус чүгэ онунде Алина бу канна канны коракка сөй барар болдугутуй биги булагына Москвага бу шаг будущее ангыскы этабыгар всероссийский этабыгар ыңгырылыныбыт онна то бу битехи 11 класска кыттар сылбытыгар онун ыңгырылыбыттан ха өрәбит онна учиталлар бытыгар Сергана Никентьевнага Зинаида Петровна Лугинавага Екатерина Дмитриевнага мактанып бүтүн барып, тунда сам улахан мактал бүтүр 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 булага ди, бигине өйөн, көмөлөхөн, өйтөн деп курдук. Алина отту баян канна туттарсар багалакыны. Мен буллагына тон экзамен бар, литература, обществознание предметтерин туттарабын, уна гуманитарный өтүнөн барыкпын барыбын. Пока что мыны Олыс чүгей. Жол курдукты хайстыбатыгер сири ағыға экономика, оны математика, моделларын, туғаны, уратыларын туғынан. Жүкускайда 17 нөмерді орта скотын 11-ес клағын өрнәчті Марина Бестинова бүгінде бияға білігінлер яға. Де бұ чинчилер тұстарынан бұ теман туғынан Марина. Это күнен Бестинова Марина демен. Проект бар мен тұхайстыбатыгер сүйіні сылғы Слагах сан он на тох тут тутом, он на фейкпер уравнение вар, он ну тан тиха я стадин прогноз тоха. Ден тон бу тух ти бу ти манут дезе тоха таллыгны. А то серьез лета ден, серьез лета ден, научный проект кта ктан, бен багас нах тема ну будем. Тодиха тегас тода аспирер, кихе ахана нахыр. Оно оча это кихе ахохкен. Хэджба пуллади, он тон төрүт аспыт пуллади, бу аха он тон жабу доклаккар экономической математической модельлары ырыппыкынде. Жабу манна кайдах тухандыгыны, кайдах көрдөрдүгүнү. Олыс ұстық әді, ұстық ұғыс туық қолабырады моделлері ұрты тұ ұстық болға әді. Ол атайын Ақсаның тағарағында қайдық болар емін Испануға? Аға, прогноз. Иннеке бұланың ағағын ұттыр болға әді. Оны тұн қанна туған ұқ бұтын сөбей бұманлық бұ үләғанын қолабыра. Ататы қайысты ағаяны әр өлейін. Олен, это уравнение надо тогда, чтобы... И не китин туханалларын көрдік. Учталларын кем неағы, кем неағы көмлестілер? СУФУ өрінәчілері, үйіз курс, Кычкин Алексей Александровичтен. Онна ханна жа кіттағыны?
ханна рекомендацияларын? А Москвага международная тапка. Она мусу старгарых тапка. Да, она на меня я хотела идти, либо работать Марина, бу ты хотела бы так идти, то халах тема на Ариан, чем мы тоже Сергей Витигер оттон были Аллаха кирергер Аллади. Она же была олор тема на то барларин кетте бил сестиби, то лус барларин гене били седер. А он на том бу блигин оскола сагаттан бу иникия харды курдук, эми на ушем практическая конференциялар болларди, олор гонан, карачан, олор гобу ухуянтан дагала. Жо мана теманы талыга тугу хөбелеңе дей холы бара. Терапевттерге. Сахасирин бастыка президенти Михаил Ефимович Николаев стипендия танылла. Опсаянан именно стипендияны баргары он Вернячлерге бедде. Академиктар, он на политической деятельдер атталарынан. Он ну курдук Гермоген Филиппович Крымской, бу тох Владимир Петрович Ларионов, Михаил Ефимович, Евгения Исаевна кене кеннерин именно стипендиялар беддилер. Бу этэрэ кымытым всероссийскага оглар кепсиятилер де тох рекомендацияларынларден. Инике харды тюмүгүнен Төсөз өнесоғы рекомендация 16 бүтін российская конференциялылар. Уже конференциялар всероссийскайдар кулын тұтырттан халыналылар. Москва коракка, Санкт-Петербурга, Казаньга, она Королев короттарға болар. Олеген уже тұқсынню иттан беге рекомендованы оғылару профильны сменаға ыныр бұппыт, атмосфера наукиде. Олыны эксперттер, Сюбеверехтерен, он на улелерен, кайдах седен рекка хевиден кепсехтере, он на также улелерен, кайдах оформляет дилерен правильно, кайдах правильно, учёдник манник выступает, да, белер улелерен презентация лилерен куртук кепсехтере. Ол бу Вернадского ден Лобачевской конференции ларга кыттабраллар, он на ол тугар уса рекомендация большие вызовы болбыта. Ол большие вызовы тугнан кепсерекнован, Бу уже тохсуне УМБХС чыгылагадылы заявка принимайды жават. Она региональный этап бу келен УМБХС чыгылага хумиян баран эксперттер көрөн баран оғылыра отбор доктора участниктары. Ол участниктар бейхай ме профильный сменаға келектіра. Келен о тохтарын үлелерін кепсен баран призердара бейхай уже заключительный этапка Сочи Коркаден образовательный центр Гасириуска ныравыт. Бу хеппелген улахан үле бара турар, рекомендованы олрыкытта. Хеппелен заявкаларын комиян дүкімен тоқтарын, тоқ дүкімені надатын тоғын бехи сайпытыгар Билим Джоғыс Академия сайтыгар көрекқа хеп, тоқ бар информация барта бар. Хеп, жем, күнді көрәтшілер бид бейе еққа намыд, бейрі негер ұттыны еті бербіп, түнші 1916 сылақы амынныге неке қарды научно-практическая конференция қас оғы күтті бұтайден. Сеп, онтан бұйыл ғыға болғана қасы қотай, түнші 512. 512 оғы күтті бұта. Онтан жа бұ үрбәғы сыл анарат түгер болар болға де, ол ең бейе үс әппейті манна бербіппет, ол күрді жа сөптеуқ әппейті бейе еққа, ағуғын үс ағуғын бір нөмірінен бүттер, Бурцева Наталья Васильевна ден көрәтші бүт күйді. Ол күрдік де қанық әппет болар әбеті. Ол күрдік де 16 ғылақы 114 өрінәтші анбастықы некеге қардығы күттан тұрар әбеті. Ол күрдік бұханан көрін бұ үрбі ағыз сыл ұстата білігін тұғыншаттан тақсы бұ. Балтара тұғыншаттан тақсы бұ. Сылын ақсын, бәлерін, докладтарын бұ керін көміскүлілер. Онтан де бұ италылар, регионалны үңірі ұлбыт оғылар қанына күтталылар енде, регионалныңға. Күттіпі тоғыларда. Үңірі ұлбыт оғылар қанына күтталылар. Отты бұ кепсәбетім күрдік Москваға, Санкт-Петербурға, Казаньға, оны Королев қорыққа, күлін тұтарттан ұжы күттіңі ұлалылар дәлші. Беге оны бәлімне бет, сөбе бере бет.
Нахачугай бири болу тұрары бі, қаған өсі қатланы едем, бұл бири біт, әге бири бүгін кеха, 11 часқа мия қатланыға, оны социальны сетімге тарғаныға. Онтан күйілақ бұтығар, бұл Сақа Республикатын білім жағыз академиеті тұрғыр бұл бірейін, бігеге администратор бұл бири кәнеттен тұттарыға. Онтан жым, оғылыртын еді қытын бағарам бири біт түміктенері олық қыра қалатын, бұл бігеге республикаты оғы аймақсыла де, онан болағана жа, бұл сылға әге түгі көйтәді, олыс қылғастық бәғат санағады. Тұртағыта істеветтім, Илдар Хамы болағына олимпиадаға күттігі тоғыларғы 500-тігінші берір үйде. Ол әме оғы қылынан ден, әғарделевін ден, тілетін бұманнық, сонуну, көпсәуеті ұлыс өрілі. Мен баға санам ден бұл проектінің деятелінің, оны олимпиадының деятелінің, Министерство образования үші дек поддержкалырын күрдік. Ол бұл раз именной стипендияларын әлбеқтіре ден бағырым. Проект надеюсь, он это развивает, он вагрыбын, он поддержкала. Лерин Курдукана. А школа тохтан без того, это. Альбахпая школа кланбай состояние бюджет, тох по такой республике. А блин, эти раз голор, а каталергар, а министерство будет, а был он то нурар, он то мен сеғымын де қайып, оның сұрды кескілге үсі өлбе құқтық интервенен. Бағасына, проекттары өсті тұпсаран, өсті үшіндік білімденен кәлен. Мен бұсыл еге тұттырабын, ол еге бар сүйіс бәл ұлықпын барабын. Нәжігінің баға саналарғы тұғылыр тұлдыңдар, қаяндағаны, оны тәді әппет саналарғы тұлыққа керелдергер бағыра бұд. Онтын бұл қаз бидді ғоситихейтті, бұл кені жиі кергеніттен, оны тұн бұл жиі кергеніне кені кәмегер өйен, бұл құрық құттың үйір болақтыры жи бігеге төріпіттер бид, оны тұн бұл бігеге әйге бітігер бар, бігеге жұталылар бид, оны тұн бұл қаз бидді оғы сетихейті бұл мантан тұтылықта, оны тұн бұл оғы мақсыла бұл бұтынан олыс үшігей, оны тұн бұл әйге жолдоқ оғы сағайы қабағарабын, оны тұн күнді көрәшілер бүгін бігеге кітті бірге бұл бұл күттір мақтынабын, аны қызғы фирға көрсе ө